Matotsy nagnatonganao fatin Renault fatin fandroaka. Reninao tsisy razana. Fa razana ny reninao razam-pandroaka. Razana koa anareo jiaby mitsangapaty. Boareny razana ny reninao. Madagascar non volagna tsara ianareo nitoro ataka misy vidéo anao Madagascar za tsy mitoro anao Madagascar fa olo anaovanao raha Madagascar olo anaovanao sasahinao maro havandroa Madagascar olo na fa maty misy havagna Madagascar fa tsy za chani donc mitoro anao Madagascar satria za en France za mitoro anao aty fodrako azadigna fa tsika io agnatin'ny territoire français anareo tsy en France manao tsy en France fa no agnatin'ny département français drako. Matoa anao nagnano publication sary zanako amin'ny mur anao nefa raha tsara nataoko anao dikan'zegny hainao vorondolo nagnano publication ny vidéo-ny zanako izy baka l'école tifirinareo vidéo fotsy. Azaranareo jiaby mizaza io. Voalohany akendrika ambariko anareo mialako tsigny mialatsigny am'izay nagnanatra mialatsigny amindray mandreny mialatsigny zegny amin'olo jiaby zegny nagnaja zaho sady najaiko zegny tegna ialako tsigny voilà za igny j'ai juste pris un temps za zegny nangala fotoagna zegny alohany zay za hamaly satria nagnino za zay tsy tiako magnano n'importe quoi baka io zegny maro zegny koa lalagna nimboagna antena tsy mila hoe diso zegny tsy mila voatsikogny zegny azonareo antena zay tsy mila voatsikogny za magnazava aminareo drako ty zegny za tsy agnaboaka anareo sarinany aparin'le vidéo za tsy afaka maboaka anareo ty sarin'olo zay non aparin'ny vidéo izy mivolagna zaho zegny andeha boaka ko anareo eto aparin'izy mivolagna za zegny igny zegny aboakako anareo zegny juste maro loatra fa juste un petit morceau fo un petit morceau fo aboakako anareo faute za koa andeha agnaboaka anareo jiaby live tsikany ata mandeha 5 heures de temps satria maro anareo tantarako raha voalohany drako ty zegny olo tsy haiko za mivolagna aminareo zay zavanareo soranaka voalohany izy olo tsy haiko voalohany zay faharoe zahay tsara camarade feky fahatelo zahay tsara mi feky faefatra olo tsy haiko feky existence nano feky amin'ny fiainagna na Facebook tsy haiko feky existence nano zay olo tsara haiko misy baka olo jeté din karaha ataonao vadira zegny azonareo misy zegny olo jeté hitantena mba mandalo mihelagna asa zegny olo zay maro olo tsy antena fa hitantena amin'ny Facebook zay raha ihany azo koa no fa navita compte-n'olo igny zegny azonareo misy zegny karaha zegny olo igny tsara hitanao olo igny zay tsy hainao feky fa noho ny Facebook fo zay anao zay mahay izy zegny baka lavitry azonareo misy zegny olo zegny hainao zay hitanao baka lavitry asty zegny olo fa hitako drako zegny zegny hoe gnaranana amin'ny Facebook hoatrandraha fa kanefa drako ty zegny olo tsy haiko feky na existence nany tsy haiko feky baka ia izy na baka ia tsara hitako amin'ny Facebook feky tsara hitako zegny zay raha tantarako aminareo olo tsara hitako tsara nandalo amin'ny masonaka izy amin'ny Facebook donc ampodiko ndraiky mbala tsara atsika jiaby bonsoir anareo jiaby live ty zegny za tsy hamaly commentaire anareo fa anareo ndraiky mahazo magnano commentaire le raha tianareo to fa za fo zay tsy hamaly satria nagnino za zegny mila mizahana mila mitantara raha za koa agnaraka commentaire nareo manjary tsy voatantarako zay le raha diako aminareo eto voilà donc ho an'le vonavy tafara zegny ampodiko aminareo eto olo ty zegny olo tsy haiko tsara hitako na Facebook nany tsara hitako za tsy mahay existence nany feky tsy agna tsy olo tsy camarade tsisy raha tokony nahaizako izy na hita maso na tsy hita maso na distance tsy haiko feky baka io anjay raha tantarako aminareo olo ty zegny nimalo ndraiky rinamako azonareo izy zegny mimalo ndraiky rinamako zay ty taloha ravako aby navonisy foko navonisy groupe raha volaniko aminareo zay tamin'ny année 2018 tany navonisy groupe zay jiaby ty to magnano vidéo en direct zegny mipartage raha sambolo mikoragna raha tiany koragny
tompony amin'ny vidéo en direct tam'zegny Suzana Daviva. Za baka tantara aminareo de A à Z. Suzana Daviva azafady avako za manona agnaranao. Izy zegny tompony vidéo en direct zegny tam fotoagnany zo. Ke olo jiaby injay samby miditra agnatin'ny vidéo nany mikoragna. Zenjay mikoragna jiaby kila olo mitokiky ndraikindraiky zay mikoragna vetaveta ndraikindraiky samby mitantara fiainagnanany parcours navy anandafy koragna sanany zay baka tion zegny ni sapotopoto zay hainareo gasy hainareo olo maro ni sapotopoto zay igny ke zay koa ni sapotopoto igny ni zararoe misy zay natao hoe troupeau nisy natao hoe la famille Tsanganolo. La famille Tsanganolo zegny le côté aminay ato. Troupeau zay le côté ambadiky agny. Navy amizay la guerre froide baka agnarary. Navy la guerre kila olo zay choisir clanany. Azonareo. Tion zegny tagnaty izy tena zay fapotopoton ndraiky tena kajo niala tsy nimalo tsy nagnino fa kanefa namantena tiantena zay namantena fo. Karaha ataonanao azy io. Vadiko maso kara adosy commentaire anareo fa zana anjary tafitokiky mahita lehilahinakahy azafady. Donc safenjay zegny karaha ataonanao azy io mandeha la guerre anao na fa retraite anao zegny tu restes toujours retraité militaire français. Azonao raha tiako volany sa fe anao zay toujours mitondra titre militaire français. Kentena na fa voly la guerre tamin'igny antena misy parti tiantena la famille Tsanganolo zay choix nataoko. Maro koa nisy niala taminay tato nandeha nagnatony tambadiky tagny. Naro koa ny bambadiky tagny koa nandeha nagnatony zay hety. Fa kanefa raha nampanisy jery Shani mbariko anareo eto. Shani na izy ny choisir namany ato tian'igny. Maro olo misy miady amin'ir namany ato. Shani tsy midriky feky. Shani tsara na henidrika amin'ny malon'olo. Shani tsara na henidrika amin'ny adin'olo. Na misy mamparary fontena hadindro olo aby regny. Tsara nidrika. Misy ny magnasa anareo jiaby amin'ny Tsanganolo misy magnano zegny. Fa tanky izy tsy manognona agnarantena. Antena zay tsy misantira concerné. Antena zay karaha hoe tsy antena zay izy. Alors que za zao volagna aminareo. Anareo jiaby andakorobe ao lamboarazigna ataoko exemple. Anareo jiaby andakorobe ao. Anefa misy olo malo aminaka olo araiky fa anareo jiaby igny ahompako. Fa ikony za igny napetraka andakorobe. Za zegny ambarako anareo tsy tohon'olo Félix ialady za tsy tohono igny agnaragna. Alia, ton chat n'arrête pas m'embêter, hein. Donc, ils amin'igny zegny, za zegny tsy midriky satria nagnino. Tu vois pas qu'il t'appelle. Donc, za amin'igny zegny tsy midriky feky satria tsy manognona agnarako zay le olo. Azona, il me respecte pas ton chat là. Donc, ils amin'igny zegny tsy dirako satria nagnino. Za igny agnatin'ny la famille Tsanganolo voasasa fa tsy manognona agnarako za mangigny. Tohizako le tantara. Misy drako zegny, mbariko anareo zegny, mipetraka la réunion. Drako ty, izy fantantareko aminareo tamin'ny voalohany vidéo ty teo, olo tsy haiko, tsy hidirako raha momba izy, tsy haiko feky, izy amin'izegny niady ndraiky ry namako ato, nakany amin'ny ry namako ato. Azonareo zegny. Ke izy ka ry namako magnano vidéo igny, za magnano bonjour la famille Tsanganolo. Bonne nuit. Reraka za avako aby na koragnandreo tsy tandrignasako feky na rien à voir avec moi. Azonareo. Fa kanefa idrako ty rehetra izy voalohany za tsy nampidiriny tamin'ny malo. Niteky fotoagna nampidiriny za. Tsy vitan za nampidiriny amin'ny malo io asahasaha miravariraraka. Asasaheny mamako, fatiny mamako. Ataony fatiny fandroaka, ataony raha jiaby nareo baka ampitandrignesako vidéo baka io zy sombisombiny fo. Ataony adala zanako, nataony trisomique. Tsy somasoma. Za nzay koa mbala traitena za fa makorely zegny amin'ny site magnino. Sarinaka publiko en Facebook ataony amin'ny muranany, ande ataony pub.
karibo anareo izy dikan'izay baka izy zegny mandafo zegny le sarinay mandafo zegny izy azonareo farany koa tsy kombakomba izy ndraiky olo mipetraka en France aty nandeha ny filmer zanako baka l'école nandeha ny filmer zanako baka l'école rehetra 2023 drako ty magnasasa zao maromaro ny publieko amin'ny muranakao fa za tsy namaly izy niany za mamaly za niany mamaly za tsy mamaly karaha famaliany satria nagnino voalohany za tsy vulgaire karaha izy za ndraiky adaly za mety mivolagna kabojy za mety mivolagna tingy za mety mivolagna lely fa zegny aminay baka ambanja hao izy koa nandesigna misangisangy izy igny mira tsy vetaveta satria nagnino zahay ty atao hoe zanaka antromba ampodiko aminareo eto zahay ty natao hoe zanaka antromba ke za mety adala misangisangy kabojy lely magnano pub amin'ny muranaka io nino tanky zigny zay tsy atakeko olo tsy andesiko mandeha mankany amin'olo dikan'zegny mbala tsy agnatin'ny vulgaire za dikan'zegny tanky lohanononaka ndraiky lavaka tinginaka tsy aboko amin'ny Facebook fa mbala magnano mayo za mbala tsy verijery vantagna za zegny atanky za tsara nahay nagnasahasaha olo malgré za nasasahain'olo rehetra 2018 jusqu'à niany za tsara nahay nagnasaha ny linamboarazagna ny linamboatingy ny fatin'olo ny ray aman-drenin'olo dikan'izay mbala tsara teza namezan'ny olobeko za matoa za tsy mamaly marary ko na voasarazagna io marary ko entsaentsa faty io intsakaiky reninao niteraka marary atao zanaka verijery na zanakan'olo tsy endriky nanongy ny zanakan'olo na nikotragna zanakan'olo na nagnano pubony zanakan'olo chanity jusqu'à niany misy fotoagna ny zary avako abe ny tany nalohany zanako za 20h30 en France tsy endriky haligny zegny asasakaligny zanakanao foazonao 20h30 en France raha avako aby tsy endriky haligny zegny 20h30 en France amin'ny lerany izy géotypique izy 3 heures de temps fa tant fotoagna zanagna izy 2 heures de temps de décalage de la Réunion 20h30 en France 22h30 à la Réunion 21h30 à Madagascar zanagna live ny tanalohany zanako vous savez pourquoi parce que check you normalement izy koa fa vita journal am TF1 izy mandeha mandry izy tsy miambike 21h je ferme ma chambre izy mandeha mandry teza fohiny fa normalement check zegny à 21h anao mamody chambre anany fa ninakahy izy tsy maintsy 20h30 vita journal fa mifody am chambre anany zegny izy mamono jiro izy koa tsy avy tory izy mangala bouquin izy mirabe hely izy bako tafandry karaha zegny ke hitako drako ny volanko za ny tany nalohany zanako za tamin'ny en direct nagnambara anareo za tsara nikotragna anareo za tsy nasianareo sira ny tany nalohany zanako za nagnambara anareo fa zaho za tsisy compte vorondolo tsy nasianareo sira ialako salasintaka hely za ty mbala nisy ex-naka mipetraka Toulouse kontinany fizahavako raha taloha fa za ty tsara nahay nisy compte vorondolo tamin'ny fiainagnanaka igny kontinany navinzahavako raha taloha zegny za ny tanalohany zanako za taminareo tsy nasianareo sira fa ty leranareo nitondra mitry kombakomba ndraiky olo mifilma zanako baka l'école dikan'izay tianareo tsy kandeha lavitra zegny fo tianareo tsy kandeha lavitra satria io tsy haiko mineur nagnano consultation minano satria izy mavozo izy tetetry izy baka l'école consultation mi suivi izy tanareo mandeha miza psychologue satria izy tetetry baka l'école tetetry izy mavozo izy satria tsary nisy andafy eto anao magnamboatsy haiko magnamboa baka l'école tifirinao vidéo izy baka l'école tsy tsary nisy koa tsy ranao criminel tsy haiko mineur anao criminel
Zegny. Criminel anao tsaiky minera dikan'zegny anao andeha hagnano trafiky zanako. Formanà jiaby ty dikan'zegny anao un jour iandy viole zanako anao iagnefa tsaiky olo anao andeha viole zanako. Azadigna fa anao aloria. Anao nagnano publication sarin'ny zanako tamin'ny mur anao. Anao zegny matoa anao nagnano publication sarin'ny zanako amin'ny mur anao. Nefa raha tsara nataoko anao dikan'zegny hainao vorondolo nagnano publication vidéo ny zanako izy baka l'école tifirinareo vidéo. Azadigna fa tsika io agnatin'ny territoire français. Anareo tsy en France, manao tsy en France, fa anao agnatin'ny département français drako. Outre-mer antany misy anao outre-mer volagnandreo izy. À la Réunion. Un jour viendra drako atsika mbofanojy. Je vais pas te dire quand. Madagascar anao volagna tsara ianareo nitoro atka misy vidéo anao Madagascar za tsy nitoro anao Madagascar fa olo anovanao raha Madagascar olo anovanao sasahinao maro havandreo Madagascar olo na fa maty misy havagna Madagascar fa tsy za Chani donc mitory anao Madagascar satria za en France za mitory anao aty fodrako et je m'arrête là concernant ça zegny concernant rek zegny je m'arrête là. Donc, bakotsika mandeha raiky. Za niany, za préfère niany za nagnano vidéo na satria za fa tsy agnatin'ny meloko. Fa izy koa za mbala agnatin'ny heloko igny, j'ai peur en fait de faire des bêtises, me perdre contrôle. Za tsy tiako me perdre contrôle. Tsy tiako satria je suis pas anareo maeshani en Facebook ty fa comme comique fo kabojy tingeny lele tsara ndreky hitanareo za magnasasa olo ato. Ankoatra za besta boîte am pubnaka io. Comique io, comédie re. Fa za koa ndraiky nahita Shani nankany amin'olo, nagnasa olo ben'olo, nagnasa razagnan'olo, nagnasa matin'olo, na hoe nagnasa zanak'olo na tsikoriky zanak'olo, na ni critique physiquen'olo, tsendriky Shani zegny. Tsendriky Shani zegny. Shani ndraiky misy geste geste io agnatin'ny lionaka tsy voaovako. Comme comique za tsy voaovako. Sila za io tsy voaovako. Mes parents m'ont créé comme ça. Za tsy afaka me se transformer à une autre personne. Za fa créé ndragnahary karaha ty. Fa kanefa limite naka haiko. Matoa za tsy mbonginy à part za maillot de plage mbala tsy mbonginy. Dikan'zay mbala misy cerveau izy. Bon. Nareo kendriky anao mpizahava kendriky hitanareo adiasa hitanareo miranotsangan'olo ty misy live ty natondrako ty nomoaly fa nagnasasa hempaka izy nagnalaiko morceau baka io mpitandrignesako anareo nomoaly zesy ty ny fasiny nalaiko fa sy ty tsy nataony tompony en public live ty ndiasa nagnasasa za izy ambarako raha mba fa voly baka zy olo koa baka drako mangigny tsy mamaly anao tokony voly anao drako deja anao tsy haiko tsisy raha tokony himaloko aminao anao tsy adversaireko anao tsary lehilahy araiky ndraiky za tsary namako tsary kamaradiko tsisy raha tokony hikambana atsika roe apariny hoe anao magnatogny olo tsy fankahazo aminay ampoko ambadika agny il faut à tout prix anao miady am tena. Voilà. Alors, est-ce qu'un petit live volagnini non, c'est pas ça. Titi. Diasanaro izab kazayo. Miss live zeng il y a une semaine maximum, début de la semaine. Live zeng, ti quoi live? Live zeng. Voilà. Alors, non. Maro loatra baka raha ty ato. Maro loatra. Sasa am live ty kendriky hitanareo ty. Alors, non, c'est pas ça. Zala ngoma tsangan'olo eky za zay raha karaha ty. Voilà. Bon. Écoutez, anareo koa ty ahita raha amuran'ny vazazanakiagna ty plan. Zay vazazanakiagna. Tsangan'olo 2 baka io koa. Voilà.
Donc, je ne peux pas parce que malgré... Alors, zandiagna bokanaro, raha aminy nalaiko ny enregistreko, nalefako agnabognabo isany la DS. Ty kendrika ampitandrignesako anaro. Adiasa tsisy volume izy ty. Site internet zay atao hoe sexe modèle. Ilavatana isany tsy mesure mandeha mirody amin'ny site internet zay atao hoe sexe modèle. Ilavatana mifanoraka mandeha milelilely satria izy magnasa asa tega tsy afamavozona. Isany tsy mesure makotipa numéro 1 zay ka eo hoe amin'ny site internet rô de amin'ny makesy milera mandeha mirody. Koa alifa matcha no sany no tsy milely. Mifa matcha no tsy mandeha mirody le fandoka matiro. Igny akendriky valiako. Igny akendriky valiako. Voalohany, lauréat. Lera ifanjiatsika roe ma chérie. Prépare-toi, mila hainao quel site sexe modèle zegny hahitanao zao. Tsy daty ny fanodriatsika anao magnasary mamorogno magnabiagna site ao, matoa anao nahita za amin'ny site zegny, dikan'zegny managna preuve anao. Zegny voalohany. Hitanao za amin'ny site ho anao nagnano makorel ho anao zegny, haboakanao za site io, haboakanao capturé agnarako sarinaka, jiaby ho dossier ny site zegny mila haboakanao za. Za ho anao magnano makorely, am tiako nino sexe modèle, za am site milely am site, nino mila boakanao za preuve ny raha zay lauréat handratsika fanojy drako. Un jour viendra, na 10 ans, na 2 ans, na 1 an, na 6 mois, na dans 5 ans, atsika tsy maintsy fanojy ma chérie. Haboakanao za nirody am site za makorely ty mila boakanao za preuve ny fa hoe nataoko raha zay za ho anao mirody am site io, mila boakanao za site ty continue shany hitako anao mirody am site. Zegny araiky. Baka io, za ho anao, tsy ampy metre tsy ampy mesure. Za kondrako tsara nivolagna za tsara fa za fanavananambaranareo za misy anjara o za. Anjaranaka za foky 1m58 ty, lany misy o za. Za misy, zay navonivolanko, je suis chanceuse. Za navolany misy o za. Za misy anjara, fa za tsara nivolanao fa za tsara. Za kondrako tsara ndraiky, za tanareo zao video nakazy io, tsisy filtre. Tsisy filtre io, mahita io, tsisy filtre. Tsisy, ka izy koa raha misy filtre izy tirenao izy raha, tsisy filtre. Za tsara complexé, fa kanefa ndraiky anao tsara be io drako. Anao tsara miboaka magnano video en direct sans filtre. Anao tsara be io. Tsara ndraiky niboaka anao nagnano video en direct sans filtre. Za ndraiky raha tsy tapaka, tsy ko tapaka nino i ampy metre tsy ampy mesure. Za tsy azony filtre anareo io. Za tsy azony filtre anareo io. Azonao zegny. Za ze lumière mampiova za ndraikindraiky. Zo ty maizikizy. Za zo man karaigny. Mazavazava. Karaigny. Fa za tsy magnano filtre ma chérie. Zegny ambariko anao. Fa anao ndraiky tsara be io. Za voalohany tsara ny critique physique n'olo za ty. Tsara ny critique physique n'olo satria nagny za tsy parfaite. Za tsy natondragnahary mannequin. Fa za fo natondragnahary misy chance. Chance nanagnako. Malgré za foky 1m58 ka nanoro anao tsy ampy metre tsy ampy mesure, za lany misy ma chérie, navolany reine de beauté quoi. Anagnako preuve jusqu'à ny anty samboadinaka nandesiko en France aty. Nandesiko en France aty samboadinaka. Souvenir, Lovenjafy. Ro mpagnano sorogno na ro amin'ny Antananarivo TV match contacté fa nagnano concours jusqu'à am capitale zanao. Mbarinao ny dokta am province fo. Diego nanova concours, Ambilobe nanova concours, Tananarivo nanova concours za hitanao io. Za ndraiky foiky, za ndraiky ratsy
Fa za tsy karaha magnano live anao avec toujours filtre, anao tsy tafagnano live anao koa tsisy filtre drako. Fa kanefa, za ratsy be io ampodiko ndraiky. Tsy ampimetatra tsy navinisy aby vidéo maro zigny fa za tsy avita ngombohombo manjary 5 heures de temps tsy tiako. Anao même nivola fagneva fo imara nanao mbala nivola fagnevana matifo anao. Fagneva matifo be igny tsy ako nataonao raha zay tsy ampy de moi nanaovanao live izy. Fagnevana matifo anao tsy ampy de moi. Anao taloha nivolagna fa agnarany fo fagneva anao. Tsisy ambako anjao anao zoma anao mbaranao vita sora tsara anao ko anao tompony fo contradira. Nisy fotoana mivolagna za ratsy bako ambaranao vita sora tsara fiana ty zoti vatagna fo zegny hoe maneky anao na boka vatagnanao. Za ko tsara mivolagna anao ratsy drako za ty tsara critique physique n'olo miboa eto olo critiqueko physique. Tsy zatra zaho. Hitako za mbany loatra za ko am critique physique n'olo. Azonao misy rabaissé tsy tiako. Misy rabaissé za tsy tiako. Olo magnangity am critique physique n'olo misy rabaissé. Za tsy tiako am niveau n'olo aby regny. Azonao zegny fa za tsara critique physique n'olo drako. Fa za ndraiky ataonao ratsy ampodiko aminao. Chance nanagna tsy nananganao. Naviniromboegna za io. Misy couronne za, misy samboady, misy raha jiaby. Za hitanao io. Reine de beauté de Madagascar ndraiky misy navilany za hitanao io. Fa izy zegny. Azonao zegny. Navinisy fotoagnana koa mbala hoa vidéo sa. Anareo matoe zegny. Anao baka drakolo tsy atoe. Fa zahay ty drako misotra Zagnahary na avy am tongonay zahay matoe anao. Fa za ndraiky matoe anao drako tsy voaterako anao mideranao tseky isanandro isaka anao magnano vidéo anao magnasasa tseky anareo matoe vavy. Olo niboahany lohany tseky aroe ma chérie tsy tseky. Izy koa tseky aroe fa nabokany kibonao ataova agnatin'ny jerinao fa anao fa tsy tseky. Azonao zegny olo mampiboaka tseky zegny ataovagna jefa anao reny. Ray aman-dreny agnaratsika zio ty. Fa tsisy tseky atsika samby loakatingy drako. Samby loakatingy, samby niteraka. Nanao aroe nakaraiky. Azonao zegny. Anao gêne io. Anao tsy gêne ma chérie Anao tsy anisany gêne. Samby izy fa tsika fa misy koa tongotong tsy mitovy. Ary za tsy materaka anao. Amatoe vavarerika za tsy materaka anao ma chérie. Zegny ambariko anao zegny. Za tsy materaka anao. Fa tsika fo mety tsy mitovy tongno. Za tsy materaka anao. Fa anao ndraiky koa tsy atoenao anao feky fa zahay misotra Zagnahary am tongonazonety. Misorako Zagnahary za. Na izy koa tiako mamako mbala someny zafy fa izy Zagnahary mandaritra raha jiaby. Azonao zegny. Ke anao tsara be io drako manomboko niany manova vidéo sans filtre ma chérie. Manova za hitanao ratsy be io. Rary za ty magnano maquillage. Za magnano maquillage za hitanareo karaha io sendra za mangala photo satria isaka za nagnano la fête baka za mandeha miboaka za magnano maquillage safa isaka za mangala sary ze toujours hitanareo maquillé parce que za amzigny mandeha magnano la fête misanji mamboatramboatra magnano kiraro talon safa normal zegny za zegny izy koa hitanareo matetiky maquillé fa za ty mandeha miasa je ne suis jamais venu à mon travail en étant maquillé. Satria ro tseka aby tsy tiako andeha hagnano bisous sur les produits. Tsy tiako ro ndioriko za produit feno am sora. Zegny. Sora naka ty mandeha ampiasagna tsara magnano maquillage. Satria nagnino za ty matoky tegna nakay. Za na ratsy olo am transport en commun tsara mahita za maquillé ankoatran za mandeha magnano ambiance naka weekend. Ambarako zegny. Za magnano ambiance naka weekend za maquillé. Satria igny hitanareo za mnimbaka mangala sary. Igny matetika anareo mahita za mety maquillé am sary publieko aminareo. Fa tsy za mandeha miasa maro magnangy mandeha mihasa tsy mandeha naturel za magnano zegny. Tsisy na rouge à lèvres na gwena za mandeha miasa naturel. Za baka miseky misafy jiaby magnano crème. Crème nipônaka ty jusqu'à crème sora. Za ty tsara mivaky loha crème itoebaka crème zegny hoe tsy vitako. Za ty kamako tout ce qui est soin corporel za kamo. Ankoatra za madio déodorant crème point satria pônaka mavo madriadriatra za koa tsy magnano crème.
pour te dire que manana confiance aminaka za ma chérie nano mahita za ratsy tsy am'zay oh fagneva matify oh normal drako agnatin'ny taogno maro zay tena mitombo baka drako fagneva tsy maintsy aty fa un moment donné izy tsy maintsy ho raraka fa agnatin'ny taogno anao misy zanaka ke produit atao couleur isan'andro normal fa izy koa anao nahita za tam'za rehetra za voteraka za ta Madagasikara anao tsy ty volana fahevanaka matify nataonareo atao aby izy ty fô zegny hoe anao ndraiky tsy nagnano zay za tsy raha vandy farinamanao io ka sara io koa igny hoe fagneva matify anao feky satria za tsy mikritika fizikinao ma chérie fa anao tsara be io fogno dernière chose ialako amkoragna zay anao tsy masaky miboaka vidéo en direct koa tsisy filtre vidéo nao magnano application zegny ndeha koa tsika ndeha tsika ty araiky ty hoe fatiny mamanao fatina amboa matotsy nagnatonganao fatiny renao fatiny fandroaka reninao tsisy razana fa razana ny reninao razam-pandroaka lilena boa razana koa anareo jiaby mitsangapaty lilena boa reny razana ny reninao mazava aminareo tsangapaty zegny apodiko ndray anareo niatake zana tandrignasa za iataky zanakanareo zanakanao boribory koa anao mary tsangan'olo fidroegny fa matosany kaniny tsy ampimetra tsy ampimezira igny tsy voatahinareo jely zaza mangony zanakanao boribory zanakanao trisomie zanakanao mangony foare zanakanao tsy tianao satria zanakanao igny boribory zanakanao fatifatindra zanakanao koa valera tsy nifazonao andrahaligny jiaby nagnanaovanao direct mazava aminao zegny fa matoa anao nagnano en direct nagnadigna lera aminao zanakanao noho tsy fanjariany zanakanao satria zanakanao mangoly zanakanao foare zanakanao boribory mazava zanakanao fatifatindra fatiny reninao fatina amboa matonao tsy nandeviny reninao mazava ho azy azafadely somary mbala tsendriky izy igny anao nagnambara fa zanako anao zazavatagna trisomie 21 lera fanjiatsika lauréat aboakanao taratasy magnamarigny fa zanako io marary saigny zazavatagna tsy maintsy aboakanao preuve ma chérie mbala ho fanojy atsika ma chérie tsy niantsy amaretsika fanojy za tsy agnambaranao ia fanjiatsika ma chérie fa io tsy a Madagasikara igny hafa igny tsy dirako igny ola sahenao aby misy havagna ro io agny igny tsy ninakahy nin'olo hafa hagny ma chérie fa tsy ninakahy fa za magnambaranao atsika mbo fanojy ma chérie fa atsika samba amin'ny territoire ny vazaha je suis en France à Paris fa anao La Réunion anao tsy en France fa anao outre-mer à La Réunion azonao zegny ke antany misy anao ma chérie hazony vitinaka diavy za hitanao hoe managna passeport vazaha nivolagninao tamin'ny afoko malibe igny hoe ya même pas une semaine anao nagnano live izy volagna za managna taratasy vazaha voilà zanao managna nationalité française mbala tohizako koa ziba koa mbala ho avy mikasiky igny ke aboakanao taratasy lauréat agnaranao etoroko raza fintsila riziki lauréat anagnako kopinao anagnako taratasinao complet adressenao haboakanao dodolera tsika fanojy aroe baka raha izy voalohany ho za taminao to aboakanao site ihany nirodiako zay misy za milely amin'ny site ho anao tsako mirody amin'ny site io aboakanao prevon'izay voalohany fa haroe aboakanao fa zanako trisomie 21 marary saigny za ndraiky amizegny io za magnaboakanao taratasy fa tamin'iza navesitra zo nagnano amniosynthèse tsogno an'le tsy mahay science ino atao hoe amniosynthèse angalagna liquide amniotique
liquide amniotique zegny, rano agnatin'ny kibo mavesatra igny adoso amin'ny pikira maventy zegny. Baka anao mba tranquille, anao miteraka, izy koa misy handicap, zanakanao anao fa miprefera magnadoso. Au lieu nditeraka tsy haiko handicapé tsy tiako. Za nagnano zegny L'Oréal zegny alera fandiatsika za magnaboaka anao taratasy. Jiaby nataoko démarche tam'izana vestra. Bon, tsika tafanondra. Alera tsika fanody, io anao magnaboaka aboakako anao taratasy fa za nagnano résultat jiaby. Fa zana ko salama saigny fa tsy marary saigny drako. Aboakako anao résultat ny examen jiaby nataoko prénatal raha jiaby tam'izana vestra izy. Fa mila aboaka anao taratasy magnamarigny fa izy marary saigny. Samba ny zanako ni consulter psychologue tamin'izy rodonina alenareo caméras baka l'école. Mbala ho avy igny ma chérie. Baka l'école izy. Samba nigny. Nagnano soin izy satria izy tetetry mavozo izy ambarany arehan'olo fô. Magnano cauchemar izy tamregny. Cauchemar izy mandry. Mavozo izy. Azonareo zegny. Tsy haiko io. Abokanao amizegny fa zo marary saigny adala. Marary saigny izy adala. Azonao zegny. Baka io anao nivolagna zany kotragna zanakanareo anao. Aboakanao preuve fa mbiagna zany kotragna zanakanao na commentaire fô. Commentaire io edy. Izy koa nataoko commentaire zegny. Capturer. Izy midoko am Google Photo. Comme anao nagnasa zana nomboko 2023, mety tam 2023 tambaka anova commentaire zay ma chérie. Lera anao magnaboaka preuve, zahava date quelle date. Izy na hoe il y a 2 heures capture ni pubn'olo, il y a 2 heures io intel. Fa izy midoko am téléphone nao misy date ny andran'ny capture nao zegny. Na i capture igny zay il y a 2 heures que pubny Chanity hoe na commentaire en Chanity, il y a 2 heures, il y a 1 jour. Capture am Google Photo na amin'ny galerie non, c'est ça qui compte, quelle date. Fa tsy anao marais, anao masary mamorogno commentaire en Chanity 2025 ou 2000 je sais pas combien ou 2024. Tsao hafogno. Ça compte pas ma chérie. Ça compte pas. Fa mi compte à partir en date. Je vais vous montrer. Alors téléphone type Alias. Je vais vous montrer. La fadelo e fa somary enaro fô zegny fa fô edy fa enaro izy fô zegny. Voilà. Tanaro tsy. Voilà. Photo naka. Adiasa. Bon. Itanaro tijoti. Je vais vous montrer. Itanaro yo. La musique tijoti. Hein, c'est une capture en galerie. Itanaro yo. Donc cliquez que joti. Itanaro nza date tambien eznangan capture 26 octobre 2024 18h05. Aznaro, c'est ça qui compte quand tu montres tes preuves. Ça. Même si on va dire quoi? Zazob que tu Facebook zeto chika zengi asa zengi. Voilà. Aznaro joti. Itanaro il y a 4 jours wata pub yu joti. Izo quoi capturer. Les moments ils capturer comme ya registre hing, c'est ça qui compte. Inga hezanga fa date. Fa izo quoi ndeha hamurum porum preuve 2025 et 2024. Non, ma chérie. Mila bokano fa shanini kutranga zanakano. Anaro mkutranga zan tsy zay wanao tsy zay izy teo izy nagnasasa zanako igny. Tony zazavaty ngany. Mila boakanao quel moment shani nanangan commentaire fo mikasiky zanakano. Mila boakanao. Na nangan pub fo mikasiky zanakano mila boakanao. Nanangan video en direct mikasiky zanakano mila boakanao. Satria wanao ni kutranga zanakano shani wanao ni wanao tyo ndena vianao nangasaha zanako nangano izy boroboroko. Na muhazako zanako ma chérie. Zanako elle dormait même pas. Fa izy fa nifody tam chambre anany fa naty lumière. 20h30.
zanako mbala tsy mandry satria vaovao journaly vita 20h30 izy mandeha chambre anany izy m'éteindre lumière 20h30 aty mety fahaligny mare minareo hagny satria 22h30 la réunion fa kanefa en France 20h30 mbala 21h30 à Madagascar teza fohiny ny foazinao zanakanao boriboriko zanakanao zazavatagna nina zanako tsy mila tahagna ankoatran'izy igny rodononareo nalenareo vidéo izy abokako io vidéo zay ravako aby fa tsy vandy compte vorondolo zegny ny supprimer ny compte-nany fa kanefa fa nazonay jiaby je remercie beaucoup Tsanganolo nazonay ary anao Loria nagnano pub ny zanako ary vorondolo iny nagnano vidéo ny zanako haiko anao tsy mipetraka en France fa matoa anao nahazo zigny Loria dikan'zegny anao complice ndraiky olo andafy aty nagnano zigny hainao olo igny tsy maintsy ambaranao handrafandiatsika azôvy olo ny rahinao nandeha nitifitry zanako baka l'école dra zegny araiky tohizako nzegny vogna nareo tandregny vogna nareo mavozana rabo kaza manandrasina nareo indra tsy andehananareo Madagasikara mazava ho azy noho ny hasiny razana nareo hasiny miamboa koa igny vadinao igny sasany vadinao tsangapaty matoa io tsy mandeha Madagasikara razana ny reny razana ny amboa rasozinanao igny attendez mazava zay. Je m'appelle Shani, pas Sani. Shani. Je m'appelle Shani. Sha. Baka yonze. Anaro zavako raha ela ken vite fait aloha anaro itambotry vidéo. Itanaro baka zegny Tsanganolo zegny za zegny magnano chéri. Coucou chéri naka vadiko we. Kiza fe Tsanganolo nzay mivolagna hoe fa ma femme. Aznaro ze vadiko ça fait zegny volagna rafozagna anao io ça fait mamako zegny le rafozagna hoe Tsanganolo juste pour expliquer ko aminaro. Alohany tamperany vidéo araiky ty zegny. Nareo mavozana rabo kaza. Manandrasina nareo indra tsy andehananareo Madagasikara mazava ho azy noho ny hasiny razana nareo hasiny miamboa koa igny vadinao igny tsy sasany vadinao tsangapaty io matoa io tsy mandeha Madagasikara razana ny reny razana ny amboa rasozinanao igny mazava zegny anareo mahery magnano fitirana Madagasikara dina boarena anareo atao vandafy etinareo ko mafoaka leny fandokareny zay ataonareo ataova manafo io totoeko tanareo tsy misy totoeko zany nataotanareo lilena boarazanareo jiaby ny aty jola amindrany aterinao za mataoko gnatsatery za mavovakilapa manandrazana anareo manandrazana le hasiny razana anareo tsy miaro anareo dina boarazana anareo manandra iny razana anareo eo lilena boarena anareo iny razana anareo eto za magnasasa anareo ainareo va tsy mavozo anareo rakati sa tsy mijera sainao anao tsy mijera saina ka tandray mamity man ya io préavise na ngasara fizambavonao ana tandray mavona za anao ko mari tsy mijera saina ka anao tsy masakivla io préavise na ngasara ny sani za tsy mijera zegny satria ka fa magnitsika mahatatesa valikitsika satria fatiny rafozina anao mamasany fatina mboa razam-pandroa ka fa tsy razan'olombelo koa razan'olombelo io tsy natagna Tsanganolo andrarobia fa matoa izy mitagna andrarobia dikan'izay fatiny rafozina anao fatina mboa avy agny zegny voilà mahabentsana be zy tafitraka ty sofigninao tafidiko tsara agnaty sofigninao raha volaniko igny tova tasambo io previna za tsy mijery zay lile rango firitongo previnareo na olo araiky nigadranareo tsisy eto au contraire fiainanareo ndreo nideky za banareo zao mamoromoro parafatifaty previna depuis 2017 akoko fa tsy nagnenao ty zay laniny kary telefone nakatra monoko boribory klaginy reninareo ndraiky klaginareo lilena amboarazanareo jiaby sady mba lilena amboarenka olo volagninareo zay fiainananany ho handragnahary ny roborobo matoa anareo tsy mavoabiagna boutique tsy mavoefa impôt koa olo tsy mavita magnefa impôt io tsy mavoavanga boutique io aminareo tsangapaty dinamboarenao zegny agnano volagn'olo ino raha vitanareo lilena amboarazana ambaraza ino raha vitanareo nino olo arinaky zay nagnino tsy nisamboriny la police olo arinaky zay nagnino tsy nigadra prison au contraire
Luanaro ni diavi. Anaro jaloux le magnens toujours fa. Iul vlangi na rose fatim jera naro. Anaro yo mitambatik misara jabato na Facebook na. Nun vintra naro appelan bitin. Magnin zachman de mangala fat video naro pe dir ko matin na direct naka. Satia vitna naro vitria mbuo. Si fitangulumbele fa vitna fando kalile na boiraz naro jabo. Sadmbala lile na boarenka. Fatin ren naro jabo fatina mbuo. Voilà. Avianzini. Zava iz mga sarin maladi shashani na rose nini. Izma zangar. Sa izangaharu ana dahin ren. Na fatin ren fu fatina bozo mjer fatin por shashani muchkamat na. Ana rofum jeris. Fazetim jerul vlani na rose. Zava iz mga sarin mais. Tano rafuzgano mama shani vlani noy. Sa kanopka fatinopka is ken rafuzan basmo lile na boaraz na rafuzan daino. Rafuzan daino bor lile na boaraz na len fando karaz na tan. Fatin mama fatina boa lile na boaraz na katan li vengan ren. Voilà. Inka tata. Naringa naro. Naharinga naro. Bom. Voalohany lorea. Fiainagna mideka ho anao zegny. Za tsy andeha ise justifie aminao ety. Fiainagna anaka tsy hainao. Fiainagna nideka zegny tsy aty. Mety antany hafa donc. Za tsy miantoko fiainagnan'olo jiaby. Ry namako abo namako à distance parce que zay tsy fankahita. Za tsy mahay fiainagnandro. Fa izy koa raha ohatra za comme za naompanao fatiny mamako fatiny fandroako anao jiaby igny. Fiainagna anaka tsy nideky ma chérie. Fiainagna anaka tsy nideky. Ary aza miasa loha fiainagnan'olo fa ninao kendriky dinia. Azonao ninao kendriky dinia. Fa fiainagna io miodikodigny io fo. Azonao zegny. Fiainagna anaka tsy miova ma chérie. Au contraire miakatra. Satria karama manonga plus que ton ko mandeha manonga karama. Ton ko mandeha anao ancienneté amin'ny tany asanao manonga karama. Azonao fiainagna nideky zay mety aty fa minao hagny. Baka io anjay. Baka io anjay zay makitsika voakitsika. Ke zegny raha mbarako eto. Podiko ndraiky. Za misy question poseko aminao. À quel moment madrako anao nandefa vola nandevigny mamako igny na izy mbala narary. Mila ambaranao zao imbiagna anao nagnano nandefa vola na nandivegna na izy ni participe tam fandivegnana mamako. Za ty tsy nandeha Madagasikara tsy hainao hantony. Déjà anao tsy honohono i comprendre za satria na CDI zay tsy hainao sy mety tsara nanagnanao drako. Mety tsara nanagnanao. Izy koa na olo fanavy nandalo amin'ny CDI tsy hoe za mahay fiainagnanao volaniko zegny. Za tsy mahay fiainagnanao satria anao olo tsy haiko. Za tsy mahay fiainagnanao fa anao olo tsy haiko. Fa nohony fivolagnanao io haiko fa anao olo tsara insigné CDI. Tsy hainao karakory CDI zay. Izy koa hainao CDI zegny ndraiky fombandreo mpanjaka aby io. Anao tsy nagnade za tsy nandevigny mamako drako. Fa za aujourd'hui tsy mandeha Madagascar, za tsy avita andeha se justifier aminao fa n'a rien à voir avec vous. Tsy baka aminareo. Fa io programme naka ndraiky la famille-ko. Io tsy baka aminareo. Matoa la famille-ko tsy magnary za. Matoa la famille-ko mbala mikoragna aminaka sanandra jusqu'à za agnano live ty fa vita koragnanay jiaby. Haindreo hantony tsy andehanako agny. Fa tsy baka amin'ny Facebook, tsy baka aminao. Ke raha tiako volagniny, tiako ambaranao aloha andra famdiatsika. Preuve, anao nandefa transaction vola, nandefa vola na Paria, na Western Union, na tiako nino eky, na Orange Money, na ino matap send. Fa anao ni participe tam fatiny mamako igny. Matoa anao tsy voly. Mamparary fonao. I fatiny mamako ataonao mira fatiny fandroaka. Io, dikan'zegny, nisy paratanao atao drako. Io, aboakanao la famille ko leranao mandeha Madagasikara hagny. Vola ni fenao tam fatiny mamako ampodindrominao.
io tsy maintsy aboakanao rô fo. Matoa i mamako io tsy ambelanao. Azadigna Loria fa za tsy tokana kone. Faravavy za hitanao, za ataonao dadinao matoe vavoanao. Faravavy za. Izy koa za navy kotragnanareo za atao natoe sore. Anareo feky. Aminaka commentaire jiaby. Izy koa tianareo boaka anareo, azo koa anareo boaka. Commentaire feno aminaka. Fa jaly magnano raha ma chérie dia koa ty tsy andeha hagnano plaisir fa miasa za. Za hitanareo baka niasa edy za nagnano live ty. Vonavy an-tragno. Tsampy une heure naviako an-tragno. Miasa za mandeha rehetra marandraigny satria za be plaisir. Za tsy vita dépendre amin'ny lehilahy drako. Anao fo fiera, magnano fierté-nao, iantoha lehilahy, posinao mangidy, anao fo fiera fa za tsy fiera koa iankiny amin'ny lehilahy. Fa tsara baka zay fianagnanao zay fa c'est pas ma vie. Za tsy fiera miankina amin'ny lehilahy. Za ndraiky tiako lehilahy magnamia zara. Fa za tiako za malio tegna isanandra. Za ty mandeha restaurant tsy fen'ny lehilahy. Mandeha voyage za tsy fen'ny lehilahy. Andeha hitondra lera tiako atao za tsy fen'ny lehilahy. Satria za miasa. Mantrentreka za miasa. Ny volezako ki voyage io za fa tsy haika afakasa edy za satria tatra ndraiky are maladie tsy nety vita tampiasagnanay. Fagnajagna hasa za nampanisy jery zao. Fagnajagna hasa. Magnaja. Za koa tsy raha zegny za fa mandeha voyage iska teteteky. Za ndraiky tsy pagnarivo fa izy koa vola andehanako voyage agnatin'ny 3 taogno fomba lanagnako. Zegny. Ke anao ma chérie mbala boakanao la famille-ko. Aia mamboanao tsy andeha mada. Anao mbo avy any foanao un jour ma chérie. Cotisation nataonao fatiny avandrô. Izy igny kun mamany shanifa zy kun maro havagny. Managna ravavy zy managna nada izy tsy tokana. Baba izy tsy tokana izy baka kibondreny izy hitanao igny. Managna nada managna ary za hitanao tsy tokana. Faravavy za hitanao io. Managna nada managna ravavy. Ary mbala misy niesy, cousine, mbala misy jiaby regny. Ke haboakanao rô Loria, hafatiny avandrô anjononao hapetraka io dodo. Otrino cotisation nataonao amin'ny fatiny avandrô ampodindrô minao drako. Ampodindrô minao baka fatiny hava. Tsy hoe mamako tsy ampay. Ampodiko mamako ampay. Satria io tsisy raha ratsy nataony olo. Fa la famille kun tsy ampay satria fondrô marary iska marigny raha ataonao. Ny namboarazagna nataonao agnaranaka tamin'ny live-nao. Afaka maly. Namboarazagna. Sany itsampimetsambery namboarazagna veritandrazagna ho anao. Mbala hoavy atsika amizegny. Ampodindrô minao cotisation nao nandevegnanao mamako Loria. Tsy maintsy ampodindrô minao ary tsy maintsy ambaranao rô otrino vola ny participenao na tamin'izy narary na tamin'izy fa tsy nisy drako. Anao boka drako tsisy havagna maty drako. Anao tsisy havagna maty Loria. Anao tsy raha mahay maty havagna. Fa za mahay maty havagna. Izy koa olombelo anarô jiaby mikambagna aminany io. Tsisy hinakinaka anarô mizara kara io. Aminaka anarô tsy olombelo. Izy koa olombelo nateraka n'olombelo ny boaka amfory na ndidiagna zanao ka ndidiagna fa foronaka tsara ny bohantsaiky. Izy koa olombelo anarô ny kambagna aminany igny. Magnano bravo zandriko anao intelligente mboty anao zegny hoe. Fatatra riavako aby fonarô narô boka drako tsisy fasagna. Fontonarô tsara nisy havagna anaty. Ampodiko ndraiky, mahatonga la famille-ko. Hagnampody volanao drako tsy hoe mamako tsy ampay. Mamako ampay satria anao tsy hainy. Anarô tsisy hainy. Na Facebook zay fo tsy hainy. Nagnabiafagna Facebook izy, baka zay hoe mafaka midiscute mampamoramora dépense. Na i tsy mampiasa izy karô mikaiky za zanakazoko abo miapouye mikaiky za amin'ny Facebook nany tao. Nagnabiafagna izy. Anao tsy hainy mamako. Mamako tsy nagnaratsy olo ndraiky izy nandesin-dragnahary. Zelino hoe baka mahatsara mahay zegny. Rizoko la famille maro olo baka ambanja amzazayo. Tsendriky nisy olo nataony mamako ratsy. Zegny volagnako fa izy ampay. Izy ampay. Tsao fambaranao amizegny ampodianany volanao ny participe amin'ny fatiny mamako. Non. Fa la famille kun tsy ampay fa izy ka anao mivolagna zo marary fondrô rô tsisy la paix. Kara zay koa toko zanany hitanao. Na za mitandregny zo fo mihembeza.
Fa izy koa anao olombelogno anao io Lorea. Zanakan'olombelogno anao drako. Samby gasy atsika. Izy koa Lorea za tsy nikotragna anao. Fa anao nikotragna zaho. Anao magnasasa la famille gratuit io. Igny kabaronao ndraiky Ndragnahary. Za tsy agnasahanao drako. Za tsy agnano hadiny vulgaire kara io. Asaha io aminakahy. Asahasahady kara io. Izy ko nihitako tsy maregniny za ela jiaby. Tsy maregniny drako. Fa kanefa hady kara igny tsy ninaka. Igny tsara nahezan'olo za. Nahezan'olo za amin'ny Facebook tato. Magnano vidéo ndrato mampitokotokiky. Magnano vidéo ny fiainagna raha mandalo amin'ny fiainagna. Mampiboaka sarinaka maillot de bain. Zegny hoe magnaboaka sariny kabody plastique. Ze nahezan'olo za. Fa tsy asaha varirarika. Ambaranao hery andra ma igny zio ty ma chérie. Ça c'est qu'on appelle hafoagnana. Hafoagnana. Igny anao mi montrer fa anao bagam. Désolé za mivolagna zegny. Igny anao mi montrer tsara bekina amin'ny public fa anao bagam. Izy koa ke fagnasasahanao tio ma chérie. Anao mi montrer tsara bekina amin'ny fokon'olo fa anao bagam. T'es très bas plus que la terre. Io hadin'olo bato kara io. Izy koa naro namana ampodiko ndraiky. Olo jiaby mikambagna nany. Nagnano izy merci amin'ny vidéo igny. Olombelogno naro drako abe. Fô naro doko fa bibe. Hadiny nani. Ni Lorea ndraiky ry nama koa tsy dirako. C'est pas mes affaires. Zegny matonga za tsara magnano commentaire malgré za sasaheny. Izy magnano iry namako magnano live mikasikizy za magnano bonjour anaro, bonsoir la famille Tsanganolo, na mitokiky mireagira tsy ataoko. Bonsoir parce que tsy tiako za igny baka andifasagna live igny aminesa raha cliqueko za hita tompiny mpagnano live, megnatra za sans dire bonjour, ça fait trop mal poli. Ze matonga za zegny iska za midika amin'ny live-n'olo tsy maintsy tafagnano mbala tsara za. Tsy kiniako zegny ke andeha izaha live-n'olo io tsisy mbala tsara aminaka tsy fataoko. Na za tsy midika amin'ny malo io fa moindre des choses za magnano mbala tsara mpagnano live. Magnano mbala tsara la famille Tsanganolo. Point barre. Et je ne reste même pas là longtemps. Satria tsy me concerne za na za na sasahinao Lorea. Na za sasaheno, za tsy nagnano zegny. Ke, navinisy fotoagnany anao nivolagna fa za nagnano commentaire ho anao mikasiky anao drako. Ho anao, zegny aviananao magnasasa za gratuitement comme ça. Ataoko gratuit izy parce que azoko antoko za tsara nagnano commentaire mikasiky anao. Ankoatrany, vidéo ataonao zao, ataoko amin'ny mur anakayo, azovy tsy mahita. Feno vidéo anao ataoko amin'ny mur anakayo. Feno, ataoko pub, satria asasa ataonao tiako hitany vahoaka amin'ny mur anakayo. Togno araiky zay Lorea, an, togno araiky, za tsara namaly anao. Tsy maregniny za igny. Tsy maregniny. Natazoko talagn'olo aminaka ndraiky nidriko hôpitaly amina reti-po. Amrato anao Lorea, ambariko anao eto. Zoko, mangorohoro karaty izy. A Madagasikara, raha volaniko aminao zegny Lorea. Azadigna za fa za tsy tokana. Ary za io mamako igny tsy tokana koa. Baka matsara mamako igny. Ndraiky amboly kapiky ry baba ry rena matsara vila reka amin'ny Zeline io. La famille Zeline tsy vandy. Ren mamako niteraka, dadiko niteraka mamako baka andoharana matsara io. Dady lako niteraka mamako baka amboly kapiky. Antany tirahako zegny. Azadigna fa tsy tokana zegny. Malgré za sasahenao. Mananjanaka zegny tsy zaza raiky koa. Malgré za sasahenao. Nanao tsy heny feky drako. Tsy heny anao. Nanao tsy haiko. Za sasahenao nanao tsy haiko. Tahia nahezako anao. Na existence nao feky tsy haiko. C'est juste que anao ze koa fa mikambagna. Io raha tsy azoko aminareo amin'ny troupeau. Eto koa za mitodika aminareo troupeau. Am clan nareo amin'ny troupeau nazavaiko amin'ny voalohany vidéo titio. Anareo iska olo midrika aminareo ho. Il faut izy magnasasa chani et là
tout le monde ambadika ty. Ino hantony? Anareo tsy mavita mirégler problème nareo ndraiky tsangan'olo, zahay mankatia tsangan'olo tsiaba sasahinareo. Io raha tsy azoko aminareo. Est-ce que mba hitanareo ma zahay ty haty, notamment Shaniv lanko zay, Shaniv lanko eto. Anareo yadi mohatra miady amin'ny la, miady amin'ny Zoksandra, ndraiky hitanareo ma zany agnasahasahanareo. Satria za io hato mikambagna amindreo. Nefa nareo mitsangan'olo tsy concerné za amzy mangigny fo mihina tsongoegny tsy marary. Tanky anareo tsy manogny agnaranaka, za tsy midriky. Tsy digninao Lorian kolarinao za jusqu'à tanao nanogny agnaranaka satria tsy mety aminao zegny zigny. Za tsy mamaly igny. Ndraiky nitohoninao agnaranaka drako. Zegny. Hitanao drako, anao mbala gêne be ho anao io. Mbala hiteraka anao dodo. Izy koa anao namezan-dragnahary salamasaigny isora zagnahary. Fa kanefa zanako tokana zo tsy marary saigny. Mahay raha koa. Fa izy ndray koa nijorenao aminany zeke. Tsara edy zay drako. Fa lera tsy kafanojo za zegny, abokanao taratasy mamparary izy saigny ho anao io. Satria za misy taratasy zana vestra, nagnano amin'io synthèse za igny. Liquide amniotique zay rano agnatin'ny tragnon-janaka. Misy résultat za, jiaby zay. Examen jiaby nataoko prénatal tout. Satria za tsy tiako miteraka zanako handicapé. Tsy hoe za malaigny, fa tsy tiako. Satria za fa vogny tsy agnano maro aminany fa raiky. Satria babanzanako tsisy zanaka. Izy igny nitirahako igny, devoir, satria lehilahy mitady zanaka. I tsisy zanaka. Meza zanaka za Shaniba koa tova fiainagnanao. Nataoko. Iza jurenao makorely ndray koa. Za ty ndraiky loha katingy niala Madagasikara fa za tsy niala tam mamako tariko tsy mariage drako. Niala mamako za mariage nampiala za mamako nande Paris. Mariage nampiala za mamako za tragnony mamako za nande Paris. Za makorely ho anao na za natinjaly tan fodrako tsy nirody, tsy nagnano makorely. Zanavy andafa ty managna opportunité taratasy vazanagnako. Zanako tokana, babany mankatia izy zanany tokana. Nino e karaha tokana andirodiako drako. Ande hagnino. Za io ko tsy magniagna raha iagnin'olo e. Raha tiako fo ianko. Enao ma raha tiako. Je suis pas matérialiste déjà ça. Afoagnina fo za misy magnano wera-weran-draha io comique. Voyage ndraiky restaurant fo raha tiako ty. Voyage, restaurant et de sortie. La sortie, la danse, mgiagiak, ça c'est ma passion. Zing, ça c'est ma passion. Donc, tamni lavino, il y a une semaine, ni voulait, i chanili namboarazagna higny we. Hoano. Igny baka, magnano para taratasy tsy nazony baka babany ndraiky reniny io anao taratasy vaza hely tsy nazony babany ndraiky reniny igny hoe zo ty raha iagnin'olo zo ty CDI fono fa commence miapprécier za edy anao zegny dodo edy olo asasahinao contre avinao bako mipody apprécienao satria nagnino CDI volagninao za zo 10 ans nisigna avako CDI 10 ans 2014 ans signé CDI 2014 Noun za ancieni za mande voyage be tsy nampa afka za hasa tsy nampa fakasa tengase noun za ancienne managna ancienneté matanjaka betona kantany asako na avertissement chinazko zena tonga za tsy nafakasa za mande voyage be are maladie za magna la vie en direct za en voyage za vo convoqué za tsy nazona avertissement tsapandro fa za fa niasa rehetra fa ela za matsareraka à un moment donné tande voyage ro ni comprendre mangala congé sans solde ro fa mila 3 mois à l'avance 2 mois à l'avance zena ambarandro za zegny matonga za mande voyage ely une semaine mande congé sans solde za musique karato za ambarnaro nisy vacances za nande Madère tsisy vacances za higny Nangala congé sans solde. La crèche ou le diable mais ça me la crèche maïsé avril tis vacances. Zaman de vacances octobre hein. Zaman de croisière tis vacances un congé sans solde. Fazan rek mis congé naka ancienneté. Farayu matetka aleko mzee matungaza mandende ndek vendredi pour dimanche aleko rek karahin.
misy jour férié za miprofity lany amiziny izy ke CDI dodo fanisiny avoka e fa commence miapprécier za fo anao io nivolagna koa taratasy vazaha zegny hoe nino anao nivolagna namanay tato za nataonao exemple voalazanao managna taratasy vazaha e fiera drako bakô za hitanao io Loria malgré anao mandeha magnano za makorel nino tsy ako nino hoanao amy site za ty Loria tsara nijaly andafy ito tsy mipoera aminareo za tsara nahay nijaly za andafy ito jaly vola zay tsy jaly nakaheto mantreky za kamo za mifo marandraigna andi asa za ty tsara nahay nazo mafy zay tsara nahay ny compte zay kandi za compte bancaire anakazy tsy hoe za mpagnarivo fa za ty tsara nijaly en public zo Sandrine za ty tsara nahay nijaly zay za mbariko anao zay tandafy ty jaly naka tampitra tamiza ta Madagasikara tsy nijaly niny za tagny fa maskiny bake tsy ampy sakafo zegny za koa fa niala tagny nefa jaly sanie ondragnahary azonao zegny fa za ndraiky maregny anao mitretre jalinao anao navy andafy anao navy ala réunion koa tsy latsaiko anao za tsy nandatsy anao tsy nivolagna fa anao niany makorely tsara nataoko zegny azonao zegny satria jaly io mety misy io satria navy nandalovako tsy andatsako namagna fa za Loria na niany za nde voyage fa vozogna afakasa fa za koa vola anaovako plaisir anaka hanagnako drako za hitanao koa ohatra tsisy vola edy vide amposo babany zanako azo konteko ambarako anao zegny na ohatriny vola tadiavako amy babany zanako azoko fa za tsy tia miprofity azonao zegny za tia na io la famille-ko io ro mizaza na avy nisy fotoagna za miasa anao izy za tsy mavita fa tsy hainao un jour agny anao olo karakara la famille no tsy hainao zegny hoe za zay kajo hoe isanandro la famille tsoha fogna za préfère za miasa azonao zegny za préfère za miasa anatanareo mantrenitreky marandraigny regniko jiaby mantrenitreky marandraigny drako zegny baka drako diantena ty drako mantrenitreky na olo tsisy hasa fo hitady hasa anao tamin'iny nandatsa zahay anao nandatsa zaho anao tretreky marandraigny ande miazy io foko anao afoko maly il y a une semaine maximum anao nagnano live fa olo zao mitsakaraka CDI fo anao tompiny fo micontradire raha volagninao kanefa olo ni hasa ny latsainao anao mihadagna nino anao maela tianao ta anao tsy raha mampijaly anao zegny hoe io foko anao olo zao mitsakaraka CDI anao latsainao zay voalohany za boka volagniko eto io koa anao commence miapprécier koa anao tafara micontra io maratsy olo koa mikapokapoko mare loatra tsy mety voly farany raha volagny mibadibadiky zay mahatonga za tsy mamaly anao rehetra fa ela satria za ireflechira tsara za baka za hafapo drako